akompaña diálogu komunitáriu ho tema Prezidente Ramos Horta ho Povu. Oradór prinsipál maka Prezidente da Repúblika José Ramos Horta. Iha diálogu komunitáriu ne'e, Xefe Estadu Ramos Horta sei aprezenta nia perspetiva kona-ba dezenvolvimentu nasionál, no rona mós preokupasaun husi autoridade munisipál no komunidade sira. Inisiativa hala'o eventu ne'e nu'udar programa ida husi Ajénsia Notisioza Timor-Leste, Tatoli IP, hakbesik ba iha povu nia leet. Atividade ne'e organiza husi Tatoli IP, servisu hamutuk ho Administradór Postu Administrativu Maubisse, no hetan apoiu husi Aqua Fuel Company no East Timor Trading Group. Programa ne'e sei hala'o iha Pousada Maubisse, segunda-feira, loron 13 fulan Outubru, tinan 2025. Sei hahú iha tuku 2 to'o tuku 4 ho balun. No sei transmite direta liuhusi plataforma Facebook no YouTube Tatoli IP. Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli Atuál ne'ebé namkari iha territóriu Timor-Leste, nune'e mós iha diáspora ne'ebé akompaña hela programa interkámbiu kulturál, liuliu Festivál Fronteira ba tinan 2025 nian. I atu hatene di'ak liután kona-ba atividade Festivál Kultura ne'ebé realiza iha munisípiu Covalima. Daudaun ne'e, Diretór Ezekutivu CNC ka Sentru Nasionál Chega, i iha ona ha'u-nia sorin sei esplika kona-ba oinsá programa atividade ba realizasaun atividade ida-ne'e. Loron di'ak, diretór. Loron di'ak ba Tatoli, kolega sira, i depois ba telespetadores rona-na'in no marayang-na'in sira iha Timor, no mós iha territóriu mundu nian tomak. Diretór Ezekutivu, bele esplika ita hatene katak atividade ne'e ba dala tolu realiza iha munisípiu Bobonaro, RAEOA, no mós daudaun ne'e iha Covalima rasik. Bele esplika uitoan objetivu prinsipál? Sin, objetivu prinsipál ne'e mak bele metin iha nia tema jerál, ita interkámbiu kulturál ba hametin rekonsiliasaun. Ne'e konseitu rua tuir loloos ne'e. Konseitu ida interkámbiu kulturál ne'e tanba ita hakarak hamoris ou hametin liután relasaun kulturais. Ne'ebé mak ita ema Timor, ha'u ko'alia Timor ne'e, Timor ida, Timor-Leste ou Timor Osidentál. Ne'e oinsá mak uluk antes malae mutin sira mai fahe rai ne'e, ita-nia kultura ne'e belit malu. Lisan hanesan, buat hotu hanesan. Maibé depois kolonializmu i depois agora ita hamriik nu'udar Repúblika Demokrátika Timor-Leste no Repúblika Indonézia ne'e, iha tiha barreira ida. Iha tiha sasatan ida para atu kultura ida uluk ne'e bele la'o ho di'ak ba oin. Entaun, husi eventu ida-ne'e, husi Kledang Maliana iha 2023, Oekusi 2024, no ohin iha Covalima ne'e, ita atu lori komunidade fronteirista sira-ne'e. I liuliu lia-na'in sira mai para ko'alia fila fali kona-ba sá mak uluk beiala sira husik hela, i karik atu lakon ona, oinsá mak ita hamoris fila fali. Para depois, nia rezultadu finál ne'e, ligasaun familiares, ligasaun kulturais ne'e bele metin ba oin fali. Ida segundu maka ba hametin rekonsiliasaun. Hametin rekonsiliasaun ita hakarak ka lakohi ita tenke rekoñese konflitu ne'ebé mak mosu iha Timor husi 74 to'o 99 ne'e, fahe tiha sosiedade Timor ne'e. Fahe kedas husi ita-nia funu maun-alin, mai to'o iha 99 ne'e, ita Timor ne'e fahe malu tiha. Entaun liuhusi dalan ida kultura ne'e, ita haree katak ida-ne'e importante para depois bele halo metin liután. Ita iha prosesu naruk, rekonsiliasaun dala ruma ema hanoin dehan buat fasil, maibé prosesu ne'e naruk, i tanba ne'e maka ita halo tan ida-ne'e para ita lori oin, hanesan iha Maliana ita ko'alia buat boot, vizaun boot. Ita bá iha Oekusi, rezultadu prinsipál ida Oekusi maka timoroan sira hotu-hotu ne'e aseita atu halo deklarasaun, kama deklarasaun dame Ambeno. Iha deklarasaun ba dame Ambeno ne'e, timoroan sira aseita katak dalan atu bá hametin dame, pás ne'e mak liuhusi kultura, bele fasilita rekonsiliasaun. Tanba ne'e mak tinan ida-ne'e, iha Covalima ne'e, ita lori lia-na'in 13 mai atu esplika ba jerasaun foun sira, ba esplika ba autoridade sira, membru governu sira, atu hatene katak tuir loloos ne'e, iha dalan ida ne'ebé mak di'ak, dalan ida ne'ebé mak forte, ida ne'ebé mak halo ema ne'e sente pertense ba ne'e mak ida buat ida nahe biti boot ne'e. Tanba ne'e mak Tinan ida-ne'e, ita lori lia-na'in sira husi munisípiu 13 mai, para depois esplika Nahi-Biti Boot ne'e bele uza ka lae ba rekonsiliasaun. Ita hatene katak ohin mós lia-na'in sira aprezenta kona-ba kada oinsá mekanizmu rezolve problema, rezolve konflitu iha sosiedade ka iha komunidade nia leet. Karik ida-ne'e liga ho era agora, ita tama iha era ida ne'ebé avansadu loos. Karik justisa tradisionál iha era ida agora tuir ita-nia haree, karik promove liuhusi atividade festivál kulturál sira-ne'e bele hamoris fila fali. Ha'u hanoin hanesan ohin ita rona lia-na'in hotu-hotu husi kedan munisípiu 13 ne'e hotu-hotu hatete katak ida-ne'e iha dezafiu duni. Era modernu, eziste lei modernu sira, maibé sira mós hatete katak maibé iha prátika loroloron mós ami uza hela. Uza hela Nahi-Biti Boot atu rezolve feto sa'e mane, hadau malu buat balu ne'e, to'o buat ne'ebé mak aktu ne'ebé mak hamosu raan, ho naran sira bele. Maibé sira ohin hotu-hotu husu ne'e, oinsá mak Estadu fasilita para ida-ne'e bele kontinua. Tanba primeiru, ohin, por ezemplu, lia-na'in ida, se ita bá justisa formál ne'e han tempu naruk liu. Se hamosu ida manán ida lakon. Maibé iha Nahi-Biti Boot ne'e la hamosu ida manán ida lakon. Ya, oinsá mak sala ne'e lori ba hamutuk para depois hadi'a hamutuk hotu. Hadi'a hamutuk, na'in-rua ne'e hetan hotu sira-nia dignidade ne'e fila fali. Tanba ne'e maka ida-ne'e ita tenke hamoris, ya, lia-na'in sira hotu-hotu ohin ne'e, sira-nia hatete ne'e katak ita tenke, governu tenke halo para hamoris ida-ne'e, para depois ita bele rezolve buat ne'e ho primeiru fasil, maibé ema fiar. Tanba iha prosesu ne'e tema ne'e iha bandu, iha buat sira-ne'e, ne'ebé maka ka lei formál uza duni maibé ema dala ruma ne'e ta'uk liu ba buat ida kultura ne'e. Entaun ida-ne'e mak tenke uza fila fali. Ya, oke. Ita hatene katak governu liuhusi MZH no SEAK, tantu Sentru Nasionál Chega organiza atividade ne'e, ha'u haree husi 2023 sai mai kuaze iha liña fronteira de'it. I karik bele esplika uitoan, ita tama ona ba iha terseira faze atividade ida-ne'e. Rezultadu sira husi anteriór mai to'o agora, oinsá interasaun iha liña fronteira entre komunidade no mós kulturál entre área nasaun rua. Iha kedan hahú de 2023 ne'e, interasaun iha ita haree iha realidade rezultadu ne'e mak, enfin, ema sira-ne'e iha vontade. Vontade atu mai hamutuk. Ita husi sorin mai timoroan sira ho timoroan sira husi ne'e. Tanba ne'e mak timoroan sira husi iha ne'ebé mak hela Indonézia ne'e, balun foin-sa'e, balun ne'ebé mak uluk sira-nia líder mós mai ne'e. Maibé timoroan sira ne'ebé mak mai husi Timor ne'e, maioria timoroan sira ne'ebé mak uluk joven. Uluk joven rezisténsia, ne'ebé maka bele hatete katak bapa balu kastigu sira, balun sai hetan tortura, maibé hatudu kuandu sira deside mai para hasoru malu ne'e, ne'e rezultadu ida boot liu mak ne'e. Katak, enfin, sira hakarak duni hasoru malu. Ita lori ne'e, primeiru. Segundu, ita bele haree katak atu sukat ne'e, ita to'o iha Oekusi. To'o iha Oekusi ne'e, sira hotu hamutuk aseita halo deklarasaun dame Ambeno. Deklarasaun dame Ambeno ne'ebé mak husu ba governu tenke fasilita prosesu ne'e. Agora, terseiru, iha Timor, ho mós agora ne'e, ita estabelese ne'e grupu traballu ba prosesu rekonsiliasaun timoroan. Ne'ebé mak halibur organizasaun rezisténsia juventude hotu-hotu iha laran, timoroan sira husi osidentál, i hetan ona orientasaun husi Primeiru-Ministru atu oinsá maka komesa halo prosesu. Ne'e rezultadu signifikante, depois de ita halo Festivál Fronteira ba dala tolu. Iha Maliana, iha Oekusi, i iha fulan Abríl ne'e, grupu traballu prosesu rekonsiliasaun timoroan estabelesidu, organizasaun rezisténsia juventude hotu-hotu iha laran, timoroan sira husi Narsai iha laran, agora ita la'o ne'e iha hela ámbitu ida-ne'e. Ne'ebé mak hetan orientasaun husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru katak prosesu imi tenke la'o ho neineik, konsulta ema hotu-hotu, rona ema hotu-hotu, para depois entaun ita konvida lia-na'in sira ohin mai ne'e mós atu partilla husi rona sira. Ne'ebé nia rezultadu to'o agora ne'e, ita halo prosesu ida-ne'e, iha rezultadu a nivel ne'e. Agora, sá mak ita-nia espetativa boot liu, até loron tolu agora mai, to'o dia 11 ne'e, tenke estabelese ona mekanizmu ida katak atu Nahi-Biti Boot ne'e, nia prosesu ne'e la'o oinsá. Orsida tama iha sesaun ida tuirmai ne'e, sei ko'alia katak sé de'it mak atu bele tuur iha Biti Boot. Sé mak bele organiza, sé mak bele konvoka. Ne'e orsida ita atu rona tanba lisan ida-idak ketak-ketak. Lisan ida ne'ebé mak mai hanesan ohin ita ko'alia boot munisípiu 13, maibé iha munisípiu nia laran ne'e iha mós uma lisan ketak-ketak. Entaun ida-ne'e maka ita rona, ita hein katak to'o iha dia 11, parte loraik ne'e, hotu-hotu ne'e bele hamosu tan rezolusaun ida para halo forte liután rezolusaun ida ne'ebé maka ita halo ona iha Ambeno tinan kotuk ba. Ita hatene katak ohin nai sira aprezenta justisa, kategoria justisa tradisionál, liga ho justisa formál, iha justisa tradisionál iha ligasaun ho natureza ne'ebé forte tebetebes, halo ema mós ta'uk. Karik hanesan inisiadór ka realiza atividade ida-ne'e, karik ida-ne'e presiza ka lae ita promove fila fali, maibé iha tenke labele xoke malu ho lei formál ne'ebé ke. Sin, tanba ne'e maka ita presiza iha serteza ida katak orsida ne'e deklarasaun ida-ne'e se lia-na'in sira aseita, ema hotu-hotu ne'e aseita, ita tenke mosu ho polítika ida oinsá mak halo prosesu ida uza lei kustumáriu justisa tradisionál ne'e, maibé mós ida justisa formál ne'e la'o, maibé la'o ida oinsá nian. Ya, ita tenke iha ona kategorizasaun, ita tenke fahe ona ba kazu saida-saida ida ne'ebé mak bele la'o. Tanba ne'e mak semináriu ou festivál tinan ida-ne'e ne'e, ita koko atu konkretiza liután ideia sira ne'ebé mak iha. Ha'u fiar, ezemplu iha Timor uluk ita halo tiha ona, uluk tiha períodu CAVR nian ne'e, ita bele halo sinkroniza prosesu rua ne'e. Uluk CAVR ne'e la'o nahe tiha biti-boot hotu tiha, i depois se simu ona malu iha nia biti-boot, kazu ne'e lori ba rejistu de'it iha tribunál, para hetan nia legalidade formál. Ne'e mekanizmu ne'ebé mak agora ne'e daudaun ne'e ita koko atu introdús katak buka lia-loos, ko'alia sai, tenke ko'alia sai ida rekonsiliasaun ne'e importante ne'e. Tuur hamutuk, ko'alia sai lia-loos, ida arrepende, i depois husu deskulpa ba malu. Ida husu perdaun, ida fó perdua. Ne'e. Ida-ne'e hotu tiha, i depois mak tenke lori ba Estadu rejista. Entaun ne'e ita kaben ona mekanizmu rua ne'e. Mekanizmu tradisionál nian mak la'o to'o iha biti-boot nia rezultadu ne'e, maibé Estadu liuhusi nia mekanizmu formál, bele rejistu iha tribunál katak kazu ne'e hotu ona taka ona ho ida-ne'e. Ne'e buat ne'ebé mak agora ita hanoin hela se ida-ne'e posivel ba atu halo. Hakat fali ba asuntu seluk, além de diálogus ka semináriu kona-ba kultura, interkámbiu kulturál, iha mós atividade tradisionais, liuliu iha kultura kontemporánea ho klásiku. Pelumenus karik iha festivál ida-ne'e mós bele hamosu. Tinan-tinan, dezde ita inisia Sem Fronteira, ita fiar katak lala'ok ida atu hametin relasaun to'o ba dame ne'e, úniku ida ne'ebé mak bele sustenta ba tempu naruk ne'e mak liuhusi arte no kultura. Tanba arte ho kultura ne'e sempre ho aprosimasaun ida mamar ne'e, la'ós aprosimasaun ida forte, polítika, lei. Arte ho kultura ne'e sempre aprosimasaun ida mamar. Ema bolu soft approach ba problema oin. Entaun, ita mós hakarak katak istória sira todan ne'e, dala ruma ita hakerek loos de'it ho istória tuir narrativa, istória ne'e, ema balun atu simu ne'e sei todan. Maibé ita bele transforma liuhusi múzika, liuhusi pintura, liuhusi dansa sira-ne'e, dala ruma ida-ne'e bele halo mamar liu ema nia sentimentu atu bele simu malu. Entaun, aspetu arte i kultura ne'e kontribui signifikante ba oinsá maka bele muda ema nia hanoin kona-ba pasadu. Muda ema hanoin kona-ba oinsá mak hametin dame, hametin rekonsiliasaun ne'e ba oin. Entaun, ne'e mak iha eventu sira-ne'e sempre iha komponente ida performa arte ho kultura ne'e, ne'e. Liuhusi dansas, liuhusi múzika, liuhusi tebe-tebe, liuhusi poezia, ne'ebé mak ita mós halo para buat rua ne'e bele halai hamutuk. I mós dala ruma atu hamosu identidade ne'e. Identidade ema nian ne'e, tanba ne'e mak iha festivál ne'e mós iha feira sira lori sasán produtu lokál, produtu ne'ebé mak hatudu ita-nia identidade. Kuandu ita ko'alia identidade ne'e, ita fila fali ba kultura. Kultura ne'e ko'alia saida, kultura ne'e, buat barbarak ne'e bele rezolve liuhusi dalan ida lei tradisionál. Tanba ne'e mak ita-nia festivál ne'e sempre iha komponente atividade ne'e, hakaben ida diálogu, diskusaun, seminár, maibé mós iha performa kulturais ne'e ita halo para depois ita bele hatudu katak dalan ida ne'ebé mak to'o agora seguru, sustentável ba hametin dame ne'e mak liuhusi arte no kultura. Ita fila fali uitoan tanba ita hatene katak festivál fronteira ne'e hala'o de'it iha munisípiu sira ne'ebé pertense área fronteira ho Indonézia ninian. Munisípiu tolu iha área fronteira ho Indonézia kobre hotu ona. Oinsá ba futuru festivál fronteira ne'e, karik sei realiza, karik realiza ho maneira ou tipu nafatin ou sei iha mudansa ruma? Tinan ida-ne'e, liuliu ohin hanesan hatete, ita lori lia-na'in 13 husi munisípiu sira. Maibé mós ita lori prezidente autoridade munisípiu sira. Prezidente autoridade munisípiu sira-ne'e ita lori mai mós para sira haree para depois se karik sira mós hanoin katak ida-ne'e bele mós realiza iha sira-nia munisípiu. Maibé tinan oin, ami ko'alia, liuliu Sentru Nasionál Chega, ho Sekretaria Estadu de Arte i Kultura ne'e, hanoin katak karik tinan oin ne'e, ita bele lori ba Dili. Ita lori ba Dili, sentru husi podér, sentru hotu husi ekonomia, sentru ne'e para haree took oinsá ema Dili sira-ne'e ne'e bele haree katak ne'e tanba dala ruma, sá mak ohin ita ko'alia iha ne'e ne'e, ema iha Dili ne'ebá nunka iha esperiénsia atu haree ida-ne'e. Halibur lia-na'in sira husi Ministériu Sentru mai ne'e, karik ida-ne'e esperiénsia ne'ebé mak karik la akontese tan. Entaun, tinan oin ita hanoin atu lori buat ne'e ba leten, tanba ita hein katak rezultadu ida tinan ida-ne'e nian ne'e bele mosu ona matéria ruma para depois bele aprezenta iha nivel nasionál. Para depois makaer ukun sira, makaer fukun sira, ema sira halo naran sá ne'e bele mós kontribui sira-nia ideia katak ne'e. Ida la'o husi lia-na'in sira, la'o husi kultura, la'o husi joven sira mak to'o ne'e ne'e. Agora imi sira halo ukun ne'e ne'e bele materializa ida-ne'e ka lae. Entaun, tinan oin hanoin hela atu halo iha Dili, para depois bele mós hetan perspetiva ida boot liután, bele mós iha konsensus ruma karik ne'ebé mak nesesáriu a nivel polítiku nian, para depois sira hotu-hotu ne'e bele iha leitura hanesan kona-ba saida maka ema sira ne'ebé mak sai vítima no autór direta ba konflitu ne'e hakarak. Tanba ita lori mai ne'e ne'e balun vítima, balun autór, maibé sira-nia hanoin ne'e ida de'it, liuhusi dalan ida nahe-biti boot, hametin ita-nia kultura ne'e. Ikus liu, karik ita-nia mensajen liga ho atividade Festival Fronteira ne'ebé hala'o daudaun. Ha'u hanoin, ita, depois de ita ukun an tinan 23, depois de 2020, 2002, maibé husi 99 ne'e ne'e, ita enfrenta situasaun ida ne'ebé maka kontinua hamosu dezafiu ba ita atu hetan lia-loos. Lia-loos. Klaru, iha CAVR, iha CVA, maibé finál lia-loos ne'e barak mak seidauk ko'alia sai hotu. Agora, lia-loos ne'e la'ós na'in mak vítima de'it. Iha kontestu balu ne'e lia-loos ne'e ne'e iha ida autór ne'e. Tanba ha'u, por ezemplu, ema ruma buka nia aman mak lakon, nia sei la hetan lia-loos ida nia aman lakon ne'e nia paradeiru ne'ebé, se nia la hetan konfesa, nia la simu konfesa husi autór. Kuandu autór ne'e mai mak lae, loos duni, ó-nia aman uluk lakon, ami mak lori ba ó ne'e. Ne'e nia sente buat ne'ebé mak durante ne'e buka, buka, buka ne'e, hetan ona. Ida-ne'e mak bele hamosu rekonsiliasaun ne'e. Tanba ne'e maka ha'u-nia mensajen katak aprende husi ita-nia pasadu ne'e, la'ós atu sente de'it katak ida-ne'e para iha ne'ebá. Maibé, iha ita-nia pasadu ne'e sei iha buat barak ne'ebé mak ita bele kontinua loke, ita kontinua diskute ba malu, para depois ita bele to'o duni lia-loos ida loloos ne'e ne'e, i ne'e bele duni hamosu rekonsiliasaun loloos. Agora, importante ba ema barak kontente i joven sira mak rekonsiliasaun ne'e la'ós buat ida fasil. Rekonsiliasaun ne'e buat ida ne'ebé mak han tempu. Buat ida ne'ebé mak kabe ba ema nia sentimentu, kabe ba ita-nia abut kulturál. Entaun, ita la'ós tuur-tuur hanesan ne'e, ita dehan ita rekonsilia. Ne'e ita buka dalan atu ba. Entaun, rekonsiliasaun la'ós buat fasil ida. Rekonsiliasaun ne'e buat kompleksu ida, maibé dalan sempre iha. Dalan sempre iha. Ne'e ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o. Entaun, obrigadu, diretór, ba disponibilidade. Ba maluk haree-na'in sira, ida-ne'e mak entrevista iha ámbitu Festival Fronteira ba tinan 2015. I objetivu prinsipál husi atividade ne'e mak oinsá bele hametin di'ak liután, no rekonsilia di'ak liután komunidade sira iha fronteira, liuliu liga mós ho istorikamente ne'ebé Timor-Leste hamriik, husi prosesu ida ne'ebé ke naruk iha konflitu, liuhusi atividade ne'e bele rekonsilia malu fali, hodi moris iha pás no dame nia laran. Ha'u Anito Soares, ho ekipa ne'ebé servisu hamutuk la haluha hato'o obrigadu wa'in. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook Antil, no YouTube Tatoli IP. Asesu informasaun iha rai-laran.